roll on perekonnal tänapäeva Eesti ühiskonnas? Ma arvan, et perekonnal on Eesti ühiskonnas tänapäeval väga suur roll. Perekond on ikkagi mingis mõttes puhver inimese ja ühiskonna vahel. Ühiskond peab olema veel üsna karm ja kohati ebainimlik. Ja eriti meeste õrna vinge teile vastu, kui meil veel perekonda. Naised on visanud, aga mehed vajavad seda, et meil oleks ümber siiski mingisugune selline kaitselihk ja perekond, naine, lapsed, isegi ämm. Olla selleks, kes tegelikult ei lase niisugust tunnet, et kui ühiskonna vähemalt midagi ebanastub endal, kui töö on ebanastub, siis on kõik läinud meie mehed. Nad põlevad, kas pidevad mingi tahavaduskompleksi, neil on tunne, et neid ei vajata ja nad ei saavuta piisavalt. Ja ma arvan, et siin on pere väga suur tähtsus hoida oma meesterahvaid. Juba poegi ja isasid ja vanaisasid. Kogu aeg ka selles niisuguses hääs õhkkonnas, et mind vajatakse, ma suudan teistele midagi anda, mida oodatakse. See on ju see, mida me vajame. See tõestamise küsimus eeldab ka seda, et me saame nagu vastata, kuidas tõestada, mis need väärtused on. Mille alusel, kui võin ütelda, et näed, nüüd see tõestus on saabunud, ma olen ennast teostanud. Ja mulle tundub, et ka siin Eesti ühiskonnas veel vähe hinnatakse siiski seda eneseteostust, mis on meeste jaoks tähtis, see on eneseteostus läbi selle, et sa oled loonud õnneliku perekonna. Sa oled olnud oma lastele, sa oled olnud oma abikaasale, oma lähedastele, elu tugi. See on ju ka eneseteostus. See on juba suurem eneseteostus kui see, kui ma olen, ma ei tea, mingi miljoni kuskil teen. Kas tulevikus võime eeldada, et siis mees hakkab ennast rohkem identifitseerima pere läbi? Siin ongi see nagu ka tuleviku enda puutlikkus oluline. Kindlasti ei maksa luua illusioone, et me pöördume ajas tagasi. Näiteks kas või see ideaalne olukord, mida millegi pärast peab reaalseks meie perekonna ja abieluseadus. Nii-öelda laulatatakse kokku eluks ajaks. Ja mehel ongi siis üks naine ja naisel on üks mees, mis tal kõrval on, see on siis nagu väline, abielu väline. Ja see on tal siis nagu üks kindel nagu pärija liin, eks ole, ja nagu töö on käsuliin. Ja sellist üheselt määratletud ühiskonda ilmselt praegu vähemasti meile nähtavas tulevikus ju tagasi ei tule. Pigem on liikumine sellise üldisema võrgustumise küllalt vabade suhete poole. Ega siis häsata meil ei ole Eestis praegu juba enamus lapsi sündinud väljaspool ametlikult registreeritud abielu. Mina olen ütlen, et mul on 6 lapselast. Ja lapselapsi on 3. Ja ma pean ütlema, et nendest nüüd minu lapselapsed, kõik 6 on sündinud selles mõttes vanalajal. Registreeritud abielust ja selgelt selles mõttes korralikust üheselt määratud perekonnast ja abielu suhtest. Aga kui ma vaatan oma lapselapsi, siis nende vanemad ei ole registreeritud. Ja üks kõik, kui palju ma oma tütrepoegadega räägin, et vanaema tahaks pulma, ei ole värgata. Juba 2 tükki käivad koolis, mul lapselapselapsed. Pulma pole näha. Ei ole. Ei ole vaja, vaad ütled ei ole. See on noore põlvkonna jaoks täiesti normaalne. Sellepärast ei ole, nad ei tunne ennast halvemini. Nad on koos laenu võtnud ja neil on tõepoolest püsivad perekonnad ja mõlemad tublid vanemad toolitsevad lastest ja kõik. Neil ei ole paperitseleks vaja. Nüüd perekond majandusliku üksusena just on jääks. On tõenäoliselt tulemas. Siin ongi see, et me mõtleme pigem juba niisugusel leibkonna tähendal, kes toob leiva maija töölda. Ja on selge see, et täna kui perekonnas toovad, et mees on ainult mõlema leiva maija. Ei ole nii, et mees toob leiva maija. Siin ongi see meie meestega niisugune ebakindlus. Sest me ütleme ühelt poolt, et naiste jaoks on ebakindel olukord. See pärast tõepoolest meie paljud seadused on sellised, et kui selline vabalt elab paar läheb lahku, siis võib-olla nii, et naine võtab lapsel ja mees võtab auto ja maja. Ja keegi juriidiliselt praegu seda takistada ei saa, on väga raske.
Aga teiselt poolt tähendab see ka seda, et mehel nagu ei ole laste suhtes niisuguseid, ma ei vastutustega õigusi. Mis tegelikult ei ole ka seadusjärgi nii või isegi, et psühholoogiliselt tundub nii ole. Nii et mulle tundub, et siin see sama vabadus tähendab seda, et siis võetakse ka tõesti vastutus. Lapsed on vastutus kogelikus, tähendab abieluga võivad juhtuda igasugud asjad, aga lapsed on reaalselt vastutus kogelikus. Ja see on ka õnnistus kogelikus, sellepärast, et kui mõtlen ikkagi selle isa peale, kes näiteks ka võib-olla mõtleb, et praegu ma olen 30, aga võib-olla kui ma olen seal 45 ja 50 ja nii edasi, et mis siis see võib olla, mis ma elu kõige suurem rõõm on siis, no siis ongi, kas need on siis omad lapselapsed, mis on ju fantastiline. Või siis tõesti on üksindus ja püüdlid seda üksindus täita mingite juhuslike uute suhetega või heidelda ühest kohast teise. Ma arvan, et see on väga oluline valik, just nimelt läbi selle sama peresideme, olgu see paperiga mitte, on side tulevik. See on ju meie kõige loomulikum side tulevik, läbi laste, lapse. Ja ma arvan, et mehed võiksid seda ka hinnata kui kõige suuremat peresideostust ja kõige suuremat ka kindlustund allikat, mitte rabelda. Mõelda sellele, kuidas ma just nimelt neid suhteid akkurat. Kas meil tänapäeval meestel jääb puudu siis sellises mentaliteetis? Kas ühiskond saadab signaali meestel, et see nii-öelda tuleviku loomine, see ei ole eneseteostus? Ma arvan, et meil on liiga palju eneseteostus seotud tõepoolest lihtsalt selliste väga materiaalset ja selle võtta kaduvat asjadega. Raha, auto, maja, nagu tunduvad, varandus ja samas, kui on palju lapsi, siis pigem isegi aletsetakse veel. Ei osanud siin pidada või mis see siis on, juba neljas laps ja viies. Ja täna just rääkisime üliõpilastega, meil oli niisugune arutelu seminar, kus me vaatasin, kuidas ma oli Eesti meedia kujutab erinevaid ühiskonna gruppe. Ja seal tuli ka välja, et näiteks vaesus ja palju lapsi kipuvad olema ühenduses. Ja pere isa, kus on palju lapsi, kuigi me näeme teda, et on üksel pühade olukorras neid välja valitud isi, Estonia konserti saalis pühitsetavad, aga seal taga on tegelikult suur ja väga suur hulk neid isasid, kes tegelikult oma selle paljulapsele isa rollis ei tunne sugugi, et nendel on nii ühiskonna kui riigi pidevisugune positiivne tähelepanu. Ja ma arvan, et see misugune lastega seotud rõõm ja lastega seotud vastutus ja siit tuleneb ka võimalus tunda ennast rikkana sõltumata sellest, mis sul vajast ja taskus on. Selle rääkustamine ikkagi veel ei ole viis. Seda seletab minu arvast hästi ütlus, kus 100 aastat tagasi see perekond oli laste rikas, nüüd on ta palju lapsi. Jah, just väga hea. Seda oli laste rikas, nüüd on... Oh, noori, kui ma vaatan siin minu noori kolleege, minu mõttes see võrgustumine edeneb hästi ja väga õnnelikult ja tänapäeval lapsed, noored, kui lapsed kasvavad välja sellest niisugusest süleskandmise eest, on ju ka kõik väga võrgustunud ja ma arvan, et see võrgustumine edeneb noorte seas ja ka peretulgas praegu siiski suhteliselt positiivis suunas. Sest need hoiakud, millest praegu siin rääkisime, et need on nagu niisugused nagu ka inimese enesetundele, ka meeste enesetundele kehvad, need on rohkem ikka keskealiste ja vanemate ja minevikust pärit hoiakud väga paljus. Mulle tundub, et niisugused rõõmsed, nii kui nüüd oleks kärg perekondi, tekib siiski juurde ja miks mitte. Aga mina ajattelin just, et tähtis ongi see, kui ma räägin püsivast suhtest, eks ole, siis püsiv suhte, mis on ka suhe, mis on ka loodusevalt antud, on ikkagi see suhe, mis läheb isalt. Lastele, emalt, lastele ja nii edasi. Ja seda, kui seda ei osata innata ja hoida, siis see hakkab lõhkuma kui ühiskond. Siis hakkab lõhkuma rahvuse järjekestust, muudab üldse tuleviku kaheldavaks. Nii et ma arvan, et seda peaks väärtustama. Ja siin on üks asja, mis minul alati on südamel, kui see ka olles nüüd vanema ja vanavanema, on see, et me peaksime rohkem väärtustama vanemaid, me peaksime eraldi rohkem väärtustama vanaisade rolli. Kui palju meil on praegu peresid, kus isa on Soomes näiteks või kuskil mõel maailmas, kus ema ongi lastega siin üksi
ja kus tõesti see, võiks öelda siis see mehine tugi, see saab olla ainult vanaisa. Ja kui õnnelikud on need vanaisad ja õnnelikud on need lapselapsed, kellel selline kontakt vanaisaga on olemas ja vanaisa tunneb ka siis, kui ta on näiteks juba tööjast väljas ja sagalist hakkavad ju siis tulema selline depressiivsed mõtted. Pole mind pole vaja, eks ole kuskil. Ja meie mehi eneseteostus ongi sõltud ikka rohkem selle, et mul on mingisugune amet ja värk, firma ja nii edasi. Aga mõtlegem selle, et just siis mul on see hetk, kus sinu lapselapsed või lapselapselapsedki just kõige rohkem vajavad sellist vanaisa kätt ja vanaisa mõtteid ja vanaisaga koos asjad arutamist ja minu mõelest see on jälle asi, mida peaks rohkem märkama. Eks ole, kui ei ole nagu muud, ing on tühi ja mõistust pole ka liiga palju, siis võibolla on see peeglisse vaatamine, uskute pungitamine ja uute selliste võitude saavutamine, mingisugune lohutus, aga noh, see ei lõppu tuma käest. Inimene ikka lohutud selleks, et oma ing arendada ja mõistust arendada ja seda rakendada ja kui ta selle asendab mingisuguste selliste nende madalama järgu asjadega, siis see ei anna midagi hea. Nii et ma arvan, et see vastandus jah, selles mõttes on kõige, see ongi kultuuri ja sellise puht loomaliku vastandusega, kus juures teeme loomadele tegelikult liiga sellega. Sest et see piir tegelikult inimese looma vahel ei ole ju nii täpne ja mõnegi koha pealt võibolla on praegu vales kohas. Ja kui me vaatame seda, mis moodi see sama loomariigi isa roll on arenenud ja kuidas sääl on vastutuste jagamisega, siis on nii mõtmedki liigid, mis on liigutavalt just nimelt seda isa vastutuse peale üles ehitanud oma tuleviku. Nii et ma arvan, et jah, see vastandus selles mõttes on õige, kui ta püstitab probleemi. Kui teie vaatate üldpildis pere liikumist, pere mudeli arenemist, kas see teeb teile muret, on teil selline kindlus olemas? Kindlust küll ei ole, aga millest saab olla kindlust on olnud. Aga ma ütleks ka nii, et ma väga soovitaksin hoiduda paanikast. Eriti sellisest niimoodi moraalsest paanikast, mis sünnib siis tegema mingid selliseid hüsteerilisi ettekirjutusi ja keeldusid ja käskusid. Täna ma noore põlvkonna suhtes minu mõelest keeldud ja käskudega juba veel mitte kuski. Absoluutselt mitte. Ja pigem ikkagi püüda ka neid suhteliselt võib-olla uusi ja harjumatud olukordi, mida me näeme pereelus. Pigem vaadata sellise aruka ja arusaava pilguga ja küsida pigem siis ikkagi selle suhete ja tunnete kvaliteedi kohta, mitte selle formaalse välimuse kohta. Kui see sisu on paigas, siis võib-olla uks see vorm on kõik, mis mina olen siin ikka kultuuriusku, ma arvan, et see käib ikkagi läbi sellise sisemise arinemise. Ma ei mõtle siin formaalharidust, ma mõtlen siin sellist inimiseks olemise haridust. Ja see hakkab peale lapsena, see hakkab peale kodus, see hakkab peale isast, emast, vanaemast, vanaisast. Tõesti sellest, et sellel samal lapsel ja kui ta on poistlaps, siis veel eriti, on kodus niisugune ingepide või kui ta on kodus ja siis on ta kuskil kasvada nii, ma ei tea, onu tädi või kuskil see ingepide olemas, et ta tajub sellise positiivse toetava ja terviklikku suhte väärtust. Et tal on see elamus olemas. See tähendab usaldust, see tähendab seda, et on olemas niisugune selles mõttes pretensioonitu tingimatu suhe, et kui mul ka läheb viltu palvasti, siis ma tean, et sellega ei äbimärgistata, ma saan alati teha midagi paremaks, ma saan alati kõike parandada uueks. See on julgus tunnistada, see on julgus andeks paluda ja andeks anda. See on väga vähendis. Ja see on ka see tunne, et kui sul on midagi luhatud, siis nii ka on. Ja ma arvan, et väga paljud sellised asjad koos, need ongi minu jaoks niisugused mehisuse näitajad ka, minu mõelest mehisus ja see tõeline väärtuslik suhe, see eeldabki, see eeldab usaldust, see eeldab kindlustunnet, võimet mõista, võimet andeks anda ja püsivalt tahed siiski ennast ka täielikult panustada.